Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwaji wa zuriyati ajma'in minal muslimin wal muslimat syai'un lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa qala ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis sabri was salah innallaha ma'as sabirin. Wa qala ta'ala fi ayatin ukhra wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi sabri khairun katsir. Shadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin amma ba'd. Yang ulun hormati dan ulun muliakan bapak-bapak, ibu-ibu jamaah salat subuh dan yang dilaksanakan sekaligus yaitu tausiah di subuh Ramadan ini. Alhamdulillah, marilah kita ucapkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan taufik, hidayah dan inayahnya kepada kita bersama sehingga dapatlah di subuh hari ini, di subuh yang ke-24 ini kita dapat berkumpul di tempat yang mulia atau di masjid ini dalam rangka meneruskan atau melaksanakan tausiah subuh. Mudah-mudahan dengan tausiah subuh ini kita nantinya dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam surganya nanti. Kemudian salawat dan salam mudah-mudahan tidak henti-hentinya selalu dicurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya, para sahabatnya dan para tabi'in dan para tabi'at tabi'in ila yaumil akhir. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat rahimakumullah. Sebelum ulun masuk kepada pembicaraan, ulun beritahukan kepada sampian bahwasanya yang diumumkan semalam itu untuk memintakan impak kepada untuk menggaji tahunan dari untuk kaum masjid ini yang asalnya hendak tanggal 1 semalam berjalan dirubah menjadi mulai hari besok, mulai hari ini Rabu berjalan sudah diutus berjalan, apakah saurangan atau berdua, tapi kemungkinan berdua pangsidin, yaitu yang disuruh adalah Arsat, yaitu paman MTSN 1 Hulu Sungai Tengah itu. Jadi mulai hari ini kira-kira 3 harian baru selesai berjalan sidin memintayakan untuk kaum untuk memberi kaum tahunan. Mudah-mudahan sampian kada keberatan memberikan impak kepada kaum kita
mudah-mudahan berberkah, apalagi di bulan Ramadan ini kita menginfakkan harta kita yaitu dengan berlipat ganda. Nah, itu sebagai pemberitahuan lawan pian. Nah, asalnya tanggal 1 hendak semalam, tapi karena kesibukan sidin terpaksa hari ini hari Rabu berjalannya. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Pembicaraan ulun pada hari ini atau pada subuh hari ini, ulun membicarakan, meneruskan pembicaraan ulun yang pertama, kalau jangan salah ingatan. Pertama itu ujar ulun sebutkan bahwasanya ibadah kita itu hanya berhasil, hanya dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala harus dilaksanakan 4 macam. Itu semalam. Yang pertama, ibadah itu harus dengan ilmu. Yang kedua, ibadah itu harus dengan niat. Yang ketiga, yaitu ibadah itu dengan sabar. Yang keempat, yaitu ibadah kita dengan ikhlas. Nah, ulun sudah menerangkan yaitu ibadah kita dengan ilmu, kemudian ibadah kita yaitu dengan niat sudah kita bicarakan. Tinggal subuh ini ulun bicarakan yaitu ibadah kita dinilai yaitu dengan sabar. Sedangkan nengaran sabar itu kayak apa? Kadang-kadang kita bila bersabar menyambat nyaman jar, bersabar dahulu jar, bersabar. Ujar kita berhenti dahulu ujar. Padahal di dalam takrif itu, ujar dalam bahasa Indonesia ujar orang, definisinya nengaran sabar itu kayak apa? Definisinya ibaratun an sabati ba'isid dini bi muqabalati ba'isi syahwat. Ibaratun an sabati ba'isid dini fi muqabalati ba'isi syahwat. Itu takrif sabar. Sabar itu adalah ketetapan seseorang pada yang dikehendaki agama. Ujar kita ketetapan bagananya kita itu yaitu dalam yang dikehendaki oleh agama, itu sebagai lawan daripada yang dikehendaki hawa nafsu. Nah, jadi kita nang apa aja kita laksanakan yaitu dalam menuruti aturan-aturan agama. Itu arti sabar. Definisi sabar seperti itu. Tapi kadang-kadang kita hanya bisa menyambat napa arti sabar itu bertahan bang ujar. Itu. Nah, tapi yang dikehendaki kita itu diri kita yaitu bertatap di dalam agama. Nah, apa saja kita laksanakan menurut petunjuk agama. Itu nangaran sabar. Nah, kesabaran itu, sabar itu kita laksanakan yaitu di semua aspek kehidupan. Ujar kita semua di kehidupan dalam keadaan apapun, profesi apapun, kita harus melaksanakan sabar. Karena sabar itu adalah wajib kita laksanakan. Ada juga nang sunat kita laksanakan, ada juga, dan ada juga sabar itu nang haram kita laksanakan. Nah, nang sabar ini beberapa macam. Jadi ada nang wajib kita laksanakan. Seperti kita laksanakan apa dalam melaksanakan ibadah puasa ini? Diperintahkan oleh agama wajib kita yaitu bersabar, menahan lapar dan haus seharian dari terbit fajar sampai tenggelam matahari. Karena harus kita ujar orang tu melaksanakan rukun puasa. Rukun puasa hanya 2. Yaitu yang pertama niat, tadi dahulu sudah. Yang kedua yaitu
adalah menahan diri dari segala yang membatalkan puasa. Itu nang kedua, pertama niat, nang kedua menahan diri daripada nang membatalkan puasa. Nah, ini perlu kita kesabaran. Karena orang yang sabar itu pahalanya luar biasa. Kalau ibadah nang lain ada nang dinilai 10 kali lipat, ada dinilai 70 kali lipat, ada nang dinilai 700 kali lipat, ada nang dinilai sampai 70.000 kali lipat, sampai 70.000 kali lipat. Tapi kalau sabar kadada batasnya. Kalau pang sabar ini berapa ribu kali lipatnya, kadada kesudahannya, pahalanya ganal benar pahalanya itu. Makanya Nabi sudah mengatakan, ujar Nabi fi sabri khairun kasir, yaitu di dalam bersabar itu kebaikan yang banyak. Jadi di dalam bersabar itu kebaikan yang banyak. Kita melaksanakan puasa kalau ada sabar kada kawa, jelas kada kawa kalau ada sabar. Dan puasa kita dididik napa di riyadhah, ujar bahasa Arabnya, dididik untuk yaitu mengekang hawa nafsu, bukan membebaskan hawa nafsu. Tapi kadang-kadang kita tak paling bulan Ramadan behimat membebaskan hawa nafsu, utamanya makanan. Aku tampuli bulan Ramadan nia muja hendak benyaman-nyaman. Segala napa nang kada aku makan di luar bulan Ramadan, ku cari tukang bulan Ramadan. Nah, ini adalah kada mengekang hawa nafsu ngarannya. Ini membebaskan hawa nafsu. Nah, kita di dalam bulan Ramadan disuruh mengekang hawa nafsu agar jangan sampai kita itu napa membiarkan hawa nafsu sebebas-bebasnya. Di siang hari menahan makan dan minum dan segala yang membatalkan puasa. Semalam ulun menukarakan banyu di Haji Marjuki. Imbah itu bersepeda motor buat sampai ke sini di halaman masjid. Pual-pual di halaman masjid beruku kadeda supan-supannya tuh di peristirahatan dah. Pual-pual haji beruku. Hati ini tagur ya, ujar hati nih kandakah andak aja dahulu galon ke dalam sambil berpikir aja tuh. Tapi ulun waktu naik itu cangang benar kan diinya cangang juga kan di ulun cangang benar rupanya ulun mah andak galon ke menyerahkan galon ke bibinian balu bebulik ulun kadede lagi rupanya karena dicangangi behimat tadi sama kira-kira balu asa gairah. Jadi ada juga perlu jahati nih. Di hati itu berpikir. Nah, padahal diperintahkan dalam agama tuh kemunkaran tuh harus dirubah. Man ra'a munkaran falyughayyir biyadihi. Siapa yang melihat kemungkaran itu rubah dengan biyadih, dengan kekuasaan. Fa illam yastati fa bilisani, amun kada kawa dengan lidah. Wa lam yastati fa biqalbi, amun kada kawa juga dengan hati ya. Ini kayak apa ya, dengan hati ya nih, dengan lisan aja menagur ini. Tapi mendakannya kadede lagi. Kadede menghormati sama sekali lawan orang puasa, orang gelut di halaman masjid. Inya duduk di peristirahatan beruku pua-pua. Orang mana orang sing kadede pinandu pangulun. Orang mana kada tahu itu. Nah, amun kadeda kesabaran kada kawa. Ini ada kisah nih. Tapi kisah ini jangan dipadahkan dalam kitab lah, kadeda pang dalam kitab. Bahari itu zaman ulun masih remaja. Masih pulang balik aja ke pondok dahulu. Apa mangke itu pas bulan Ramadan kami libur. Ulun mengikuti hisab ru'yah di pondok
setengah bulan bulik ke rumah. Bulik ke rumah tuh ada tetangga aja kada jauh daripada rumah ulun tuh. Tuha orangnya. Abang ujak akan bilang bau tanah sudah ujar. Kenapa si Din itu? Kada boleh tapi nya disambat orangnya. Amun disambat gibah kayaknya. Jadi gawiannya aja disambat. Bulan Ramadan, napa si Din tulak ke hutan. Di hutan, di pehumaan ada pundukan. Jadi napa tulak? Maka sungsung hasiden jam 6 berangkat dia berjalan aja, baru berjalan. Tapi bebutah nang dihambin. Dalam butah tu dijinguk oleh kekanakan oleh orang nang tua ada juga menjinguk. Nah ujar Pak Kacil ni napa dibawa nih banyak bawaan bungkusan, bebungkus sapu tangan, bari sapu tangan aja. Nah butol je bawa butol lian nih ujar. Butolnya bahari itu butol kaca, orang nyambet palanganna bahari butol kaca tu. Nah aku aja sidin kapohmaan tu kalau kaina aja sidin sampai berbuka. Sampai berbuka aja sidin hanya boleh jadi membawa macam-macam ya. Kalau dibutah nih aja sidin. Nah jadi tahu puasa kadanya kada tahu. Cuma membawa makanan kapohmaan. Isok kayak itu pulang, dijinguk pulang boleh ke kawanan. Buyang beciri rupanya. Jadi dijinguknya kanan butah, beisi terus. Kadang-kadang lapat ujar di dalam butah. Jadi sidin muyak ni dijinguk kita harus butah sidin. Bila tulak dijinguki oleh orang butah sidin indah barat terus. Mapa ujar sidin akalnya sekira jangan dijinguki oleh bubuhannya nih butah kone. Baik membawa aku berpaling aja. Tadinya butah tuh mukanya ke atas lubangnya. Ku paling aja sidin butah ni ke bawah tapi nya saya kira jangan direwai orang lagi aja. Artinya butah tuh bila berbalik tuh kosong. Tapi bujur kayak itu di dalamnya sapu tangan digantung sidin. Nya berbalik tak paksa bergantung. Palangan bari palangan orang nyaman butol cawah ini butol aqua, butol digantung sidin di buritnya. Jadi kayak butah itu kayak kosong dibawa sidin. Nah jadi nyaman. Jadi sidin orang kadang mencuriga lagi lawan dia kok membawa berbalik ke hutan. Jadi kenapa ujar orang pacar sam butah berbalik di itu. Iya mu sidin hari-hari aku dijinguk ya butah ko sidin. Nah imbah itu ada nang culas pulang dijinguk orang di bawah begantungan butol begantung untuk begantung ada. Nah begantung pulang aja sidin kenapa pian membawa begantung orang membawa butah nih berarti lantang aja. Iya mu sidin semalam direwai taruh saja sidin aku. Nah jadi sidin rupanya kada puasa, rupanya itu kada puasa. Napa bebawaan taros hendak memakan di rumah ngalih ditaguri cucuk rupanya jadi ke hutan. Nah karena ni ada sabar sidin itu maka tuha sudah nangka itu. Nah ada juga tapi ini kisah dalam kitab pernah. Karena sabar seorang guru, karena sabar guru itu di kisah ini dalam kitab Fathul Majid untuk mengiktibar kita nih. Sidin itu adalah Imam Ahmad zaman kisah ini zaman Imam Ahmad. Sedangkan pada zaman Imam Ahmad itu ada khalifah juga, nampaknya jadi khalifah yaitu Abu Hanifah. Nah Abu Hanifah murid oleh Imam Ahmad. Imam Ahmad ni orang yang sabar benar, yaitu mempunyai murid, yaitu diantaranya adalah Abu Hanifah. Di dalam kitab Fathul Majid disebutkan di situ. Kenapa kejadian terjadi ini di zaman ulama dahar, ulama dahri.
Dahar itu bahasa Arab, cari ibarat kita masak, bahasa kitanya. Ulama dahri ini mengalahkan beberapa ulama, hampir keseluruhan ulama pada zaman itu dikalahkan oleh Imam Dahri. Pernah didapat oleh Imam Dahri, yaitu adalah masalah adanya Tuhan kada ada bertempat. Dibahas nih tuh oleh Siden, disangkal oleh Siden. Lakunnya Allah Subhanahu wa taala tuh apakah ada atau tiada? Ujar orang ada, tapi ujar Siden mana tempatnya? Kada bertempat ujar orang. Nah, kada mungkin ujar Siden. Amun ada orangnya pasti bertempat. Nah, kayak itu dibahas oleh Imam Dahri. Karena pada suatu saat Imam Dahri ini yaitu mengalahkan sudah beberapa ulama, hampir habis sudah di kota Makkah itu. Pada zaman itu adalah ulama yang dikalahkan oleh Imam Dahri, ulama yang sesat. Akhirnya udah habis nang ulama nang hara-harat, betakon pulang lawan pimpinan pemerintahan di situ, yaitu khalifah. Cuma di situ kada disebutkan khalifah siapa. Bertanya, wahai khalifah, adakah lagi ulama nang di daerah kita nih nang menyatakan ada Tuhan nang kada bertempat itu? Ujar khalifah, ujar Sidin, ada hanya satu orang lagi nang tinggal di daerah kita ini. Siapa orangnya? Yaitu adalah Imam Ahmad. Panggilakan ujar Imam Dahri, bawa ke sini, bawa ke masjid kita adakan perdebatan lawan Sidin. Jadi ujar khalifah, insyaallah yaitu kaina akan kami utus pesuruh kami akan membawa ke sini. Ringkas kata, dikirim utusan kepada Imam Ahmad. Jadi utusan membuat wahai Imam Ahmad, sampian besok sampian hari ini minta datang ke masjid karena Imam Dahri mahadang kita hendak ada yang perlu didapatkan. Jadi Sidin merenung, karena orang sabar tu kada bau menjawab belaluan. Merenung, ujar Sidin, bari aku timpuk dahulu insyaallah aku isuk, ujar Sidin, ayo insyaallah isuk aku datang. Ya baik, ujar nang pesuruh tadi, isuk dihabarakan kepada Imam Dahri bahwasanya isuk bersedia ada Imam Ahmad tu datang ke masjid ini. Tiadang sam isuk malam ini, hari ini beritahu Imam Ahmad ini malamnya bermimpi Imam Ahmad? Imam Ahmad ini bermimpi bahwasanya Sidin melihat, yaitu ada satu negeri yang sangat indah. Di negeri itu ada satu pohon nang rindang besar. Pohon itu lebat buahnya, ada di negeri itu. Tiba-tiba datang dalam suatu penjuru daerah itu datang, yaitu hinjir, ujar kita babi. Babi ini memakan daun-daun pohon itu, habis daun-daunnya, buah-buahannya dimakannya sampai kepada ranting-rantingnya, tinggal lagi dahannya pun dimakannya sampai tinggal hanya batang saja lagi. Tinggal batang ditinggalkan oleh babi tadi, khinzir tadi. Imbah itu hendak ditinggalkan oleh babi tadi, tahu-tahu keluar dari pohon itu, pohon yang sudah rungus nih, sampai dahan kada ada lagi, keluar di pohon itu seekor singa, keluar menerkam kepada babi tadi. Akhirnya babi ini mati belaluan. Nah, melihat itu ujar Imam Ahmad, napa aku nih? Ini mungkin ada kait mungkin ujar Imam Ahmad,
ada kaitannya dengan perkara aku besok nih. Kemungkinan. Maka Sidin kada tahu takwil mimpi ini. Kenapa? Akhirnya Sidin duduk merenung, Sidin memikirkan nih napa nang terjadi besok, nang pacang dihadapi ini. Sekalinya datang Imam Abu Hanifah, hendak belajaran rupanya. Malih nih Pak, kita bawa pakas tuha. Hendak belajaran rupanya lawan Imam Ahmad. Imbah datang melihat perguruan termenung, uja kita dengan wajah nang muram. Akhirnya belum betakun naik. Guru, napa pian nang pikirakan? Ada sesuatu kah nang pian pikirakan? Ada ya uja guru, ujar Imam Ahmad, ada nang ku pikirakan nih. Nang ku napa nang pian pikirakan? Hari ini uja Sidin aku berjanji bahwasanya akan datang berdebat di Masjid Ano dengan Imam Dahri. Sedangkan Imam Dahri ini sudah mengalahkan ulama yang ada di sekitar kita ini. Sedangkan malam tadi uja Sidin aku bermimpi. Nampak mimpinya mimpian nih. Malam tadi uja Sidin aku melihat negeri nang luas, nang indah uja Sidin. Di sekitar itu ada pohon nang rindang, lebat buahnya, daunnya lebat. Akhirnya datang dalam satu penjuru daerah itu memakan yaitu buahnya, memakan daunnya, memakan rantingnya, dan hanya tinggal yaitu ada batangnya saja. Sehingga keluar dari batang itu napa menarkam yaitu hinjir nang memakan pohon-pohon daun-daunan tadi. Sehingga meninggal yaitu hinjir tadi babi tadi. Karena Abu Hanifah nih lagi halus, maka halus benar, udah bisa mentakwilkan mimpi itu. Tapi wahai guru, ulun mohon izin, kalau pian izinakan, ulun bisa menakwilkan mimpi pian. Dibawa nginum tiap puasa. Ulun bisa menakwilkan mimpi pian itu kalau pian izinkan. Ayo coba pang takwilakan mimpi itu napa? Nah, negeri nang luas itu ujar Abu Hanifah, wahai guru, itu adalah negara kita, negara Islam. Pohon itu nang rindang, nang berdaun lebat, buahnya banyak ujinya. Itu adalah para ulama ini nang ada di sekitar ini. Kemudian babi tadi nang keluar dari suatu penjuru memakan daun nang rindang, buahnya, dahannya sampai ke ranting-ranting. Itu babi itu adalah Imam Dahri. Kemudian nang mencugut tatingga pohon itu dimakan oleh babi tadi, nang mencugutlah pohon itu yaitu adalah pian. Nang keluar dari pohon nang kada bedahan lagi itu adalah ulun ya. Nah, ulun lah nantinya akan ulun akan menghabisinya nantinya. Nah, jadi mendengar demikian ujar Imam Ahmad, ayo kita berangkat sama-sama. Imbah berangkat sampai ke masjid nang ditentuakan, naik, kemudian diambil oleh Imam Abu Hanifah sandal perguruan Sidin, dikapit oleh Sidin. Naikkan. Nah, imbah naik ke masjid, duduk naik. Imbah sedangkan waktu duduk itu Imam Dahrinya belum datang. Masyarakatnya datang untuk mendengari perdebatan Imam Dahri itu melawan Imam Ahmad. Tahu-tahu kada lama uja kita kada lawas datang adalah Imam Dahri. Imbah datang Imam Dahri ini
kada sundur bilang, naik langsung duduk atas mimbar. Duduk atas mimbar, langsung berdiri. Wahai hadirin ujasidin, siapa, mana orangnya, rupanya kada bertahuan, siapa orangnya nang akan madakan nang berdebat hari ini lawan dia aku itu, mana orangnya. Aku hendak tahu ujasidin mana orangnya. Kada bersuara guru ini. Imam Ahmad kada bersuara, Abu Hanifah nang halus ini duduk gen talindung lawan sorban oleh perguruannya. Nah, ujar Abu Hanifah, wahai Imam Ahmad, tanyakan haja nang apa nang pian kehendaki. Napa nang pian kehendaki, tanyakan. Siapa nang menjawab itu orangnya. Ikam kah, ujar Imam Dahri, ikam kah menjawab pertanyaan ko nih. Dah mati Imam Dahri kehalusan ini, halus benar orangnya, kada betah KO ini ujar Imam Dahri. Ini berapa banyak ujar ulama nang sudah dikalahkan, berapa banyak orang nang sudah nang kada kawa menjawab pertanyaan ko. Seluruh ulama sudah kada kau lagi menjawab pertanyaan kau je. Nah, ikam na halus ni lah ujar. Nah, jadi ujar Abu Hanifah, jangan demikian pian. Jawaban itu adalah dari Allah Subhanahu wa taala. Jawaban itu je, insyaallah ulun jawab apabila Allah Subhanahu wa taala menghendaki. Tanyakan aja oleh pian. Nah, walaluan ditanyakan oleh Imam Dahri. Amun ikam nang menjawab, ujar Imam Dahri, apakah Allah Subhanahu wa taala itu ada? Dijawab Abu Hanifah, ada. Di mana adanya? Di mana tempatnya Allah itu? Kada ada bertempat. Laisa kamislihi syai'un. Kada ada nang menyerupainya, ujar Imam Abu Hanifah. Kada mungkin lakonnya orang ada itu pasti ada tempatnya. Bila ada orangnya, ada tempatnya. Makanya Allah Subhanahu wa taala itu laisa kamislihi syai'un. Nah, balaluan adalah hikam dalilnya. Ada dalilnya ujar Abu Hanifah. Mana dalilnya? Tu di awak pian. Awak pian tu adalah berisi roh. Ada ujar Abu Dahri, Imam Dahri, ada roh. Nah, roh itu di mana andaknya? Apakah di kepala pian? Apakah di dada pian? Atau di betis pian roh itu? Di mana andaknya? Kada kau lagi yang menjawab. Kemudian karena di samping duduk tadi disiapakan orang. Rupanya minuman susu. Belum angkat pulang Abu Hanifah. Ujar diangkat oleh Abu Hanifah. Susu ini lamaklah Imam Dahri. Lamak itu ada lamaknya itu. Di mana lamaknya itu? Apakah di atas, apakah di tengah, atau apakah di bawah lamaknya? Kada kau pulang menjawab. Akhirnya ujar Abu Hanifah, ada lagi nang kutanyakan. Ujar Imam Dahri, napa sebelum Allah, napa sesudah Allah? Pertanyaan nang sulit terus bang nih. Sebelum Allah napa, sesudah Allah napa? Ujar Abu Hanifah, sebelum Allah kada napa-apa. Sesudah Allah pun kada ada napa-apa. Kada mau ujar sidin, pasti ada. Apakah apa ikam dalilnya? Dalilnya di awak pian pun ada, di kanu di ulun ada. Maangkat ke tangan Abu Hanifah. Nih tangan ulun nih. Sebelum ibham nih, ibham bahasa Arab. Sebelum ibu tangan ini kadada.
Sebelum ibu tangan kada ada, sesudah kalingkingan kada ada juga. Nah ini ada ujar Abu Hanifah. Ujar pianti kada ada. Kalah pulang. Satu lagi lawannya. Napa gawian Allah Subhanahu wa taala sekarang ini? Ujar. Gawian Tuhan apa? Wah ini itu. Ujar Abu Hanifah. Ini tapaling amneh. Amun kayak ini tapaling. Napa? Ini nang bertanya di atas mimbar, menjawab di bawah mimbar. Semestinya nang menjawab tuh di atas mimbar, nang bertanya di bawah, ujar Abu Hanifah. Tapaling, bila pian mau turun, ulun mau naik dan ulun siap menjawab pertanyaan pian. Menyurai hendak jawaban bang. Turun Abu Hanifah dari mimbar, turun Imam Dahri dari mimbar. Mbah turun Abu Hanifah naik ke atas mimbar. Kakan-kakan Mbah naik menanyakan pulang, napa gawian Allah Subhanahu wa taala itu sekarang ini? Gawian Allah Subhanahu wa taala, ujar Abu Hanifah, menurunkan orang yang batil ke bawah, menaikkan orang yang hak ke atas mimbar. Ini gawian Allah Subhanahu wa taala sekarang ini. Akhirnya kalah. Dijawab oleh kekanak-kanak. Jadi Abu Hanifah kawa bersabar sidin kada berucap, hanya anak buah aja. Nah, jadi tapinya artinya bila anak buahnya harat, gurunya apalagi? Nah, kalau masih itu, nah bila anak buahnya harat, gurunya apalagi? Ini yang pernah terjadi, ini adalah sifat sabar yang dilaksanakan oleh Imam Ahmad. Nah, terlalu kisah nih, habis waktu nih. Nah, kemudian kembali kita ke pembicaraan, meneruskan pembicaraan. Ya. Pembicaraan sabar ini adalah hukumnya wajib kita melaksanakan sabar ini. Baik dalam aspek dimanapun, kita sebagai petani wajib bersabar. Kita sebagai pedagang wajib bersabar. Kita sebagai pegawai bersabar. Kemudian sebagai pejabat bersabar juga. Nah, kita laksanakan karena ini adalah melaksanakan sabar ini wajib dilaksanakan oleh kita sabarataan. Kayak apapun orangnya, wajib kita melaksanakan sabar. Nah, Nabi sudah mencontohkan daripada Nabi sifat sabarnya, menyiarkan agama Islam, disakiti orang di Taif, di Makkah, dan sidin menyiarkan agama kada gampang-gampang. Di Makkah menyiarkan agama, napa ngalih benar, kada kaya wahini. Amun kita wahini nyaman hanya menyiarkan agama, kada ada nang pacang disakiti orang. Nabi napa sampai sidin tumit, sidin berdarah karena limparan batu. Di Makkah sudah sidin dibeluk kurang, di mana disuruh penjuru sudah. Jadi sidin melariakan diri ke Taif pada waktu itu. Sampai di Taif, dikira sidin, menurut perhitungan sidin, di Taif ini adalah orang, ada banyak nang kada sifat seperti di Makkah. Jadi sidin ke Taif biar mengamankan diri ke Taif. Akhirnya rupanya didahuluan nih oleh orang-orang Makkah ke Taif, dijaga orang. Akhirnya apa? Nang dijaga orang-orang itu akhirnya membawa kawan sampai Nabi ini dilimpari oleh para orang-orang Quraisy di Taif itu, sampai berdarah tumit sidin karena limparan batu. Sampai ditawarkan oleh para malaikat, ujar malaikat, wahai Muhammad, akan kami balik gunung ini nah.
kami limparkan kepada umat engkau nang ingkar itu. Tapi Nabi kenapa? Nabi menjawab, ujar Nabi, jangan mudah-mudahan, ujar Nabi, inya mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, tempat itu ini kada diberesihi orang lagi. Ulun sampai ke nang sejarah nang tempat Nabi nang sampai luka itu. Napa di situ tempatnya itu sudah dilayapi kumpai bakumpai ya. Jadi di Taif itu karena hawanya dingin, lain lawan hawanya di Makkah, itu adalah tumbuh-tumbuhan nih subur di sana. Makanya kayak buah-buahan, kayak sayur-sayuran datang di Taif itu. Jadi kayak mau dibeberan kayak itu kada dibaharui orang. Karena ujar kenapa takuni? Kenapa jako? Pembawa pembimbing kami itu kan sampai dibiarkan orang. Ini nang ada tempat yang bersejarah nih. Ujar banyak berbuat syirik orang di situ. Rupanya kayak menuhanakan rupanya berbuat syirik. Contohnya juga di Masjid Qiblatain. Masjid Qiblatain tuh ada nang imaman tadahulu tuh kada dijadikan orang lagi, cuma ditandai sejadah di atas. Tuh ulun takuni juga. Kenapa waktu ulun ke sana nang masih berbentuk yaitu ada imamannya itu. Napa di situ nang Masjid Qiblatain itu ya kita masjid dua kiblat. Ke Baitul Maqdis, kemudian ke Makkah itu. Nah, nang arah ke Baitul Maqdis itu dahulu masih diabadiakan orang. Nah, sembahyang sunat naik ke masjid itu bahadap ke Baitul Maqdis nang menuruti nang tadahulu. Kada dibariakannya oleh laskar. Haram ginya. Diabatnya awan sajadah ya atau kada hira-hiran. Nah, wayah ini rupanya menghindari kayak itu. Napa dibungkas orang, jadikan orang lawang, tapi di atas ditandai sajadah itu. Nah, jadi karena kayak itu rupanya banyak nang berbuat semacam itu, kada lagi nang tempat nang bersejarah nang seperti Nabi sampai dilimpar orang itu dibiarkan orang, kada diabadiakan orang. Nah, jadi padahal sabar ini adalah kita berbuat ibadah di semua aspek kehidupan kita, yaitu baik di rumah tangga maupun di mana saja. Nah, sabar ini kita letakkan di awal hendak menggawi, sabar di pertengahan menggawi, nah kemudian sabar di akhir menggawi. Nah, 3 mandak sabar tuh. Di awalnya sabar, di tengahnya gawian kita sabar, di akhir sabar. Di akhir apa? Di hendak sabar sekiranya jangan ada ria, sum'ah dan sebagainya. Nah, itu makanya ada saat lagi ulun membicarakan, yaitu di awal bagaimana mandaknya sabar, di pertengahan kayak pemandak sabar, dan di akhir kayak pemandak sabar, karena terbentur dengan waktu. Mudah kepanjangan berkisah bang tadi nah. Ya, mudah-mudahan apa yang ulun sampaikan ini ada manfaatnya bagi kita, karena untuk semuanya dalam beribadah kita perlu kesabaran. Kadang-kadang kita hanya dapat musibah aja nang waktu diperlukan sabar. Padahal di waktu senang pun sabar juga. Di waktu nang sakit apalagi. Makanya ada kisah itu di dalam Diauddin itu. Orang Tuhan nang sudah bilang hampir uzur bebini lawan orang nang saling bungasan nang paling muda. Orang umur 20-an tahun aja, orangnya 70 tahunan sudah. Sedikit nambahakan kisahnya. Ini kan ada berkisah aja rupanya hari ini. Kenapa orang tua bebini lawan nang paling muda, nang
Orang muda ni cantik benar, harat benar. Kenapa datang pemuda mana pun ni? Kenapa pian ni berdua laki bini ni indah, indah mesra benar. Apa hubungannya berdua laki bini? Ulun ujian nambi bini, nang bini adalah bininya nang tuha ini. Ni laki ulun nang tuha ini. Maka orangnya saling muasan. Belum ditanya oleh pemuda, kenapa ikam hakon lawan nang tuha? Nah, ujarnya ulun hakon lawan nang tuha ini adalah mau uji diri nih. Saya kira sabar dapat berbuat sabar. Belaki nang tuha, saya kira dapat berbuat sabar. Dan sidin, saya kira-kira juga diharapkan nang tuha benar ni berbini lawan dulun nang anum ini adalah mudah-mudahan dapat sidin bersyukur. Karena syukur lawan sabar ni kada berpisah. Hanya kira-kira cukup sampai di sini. Ni tak kena berkisah aja nih hari ini. Kira-kira cukup sampai di sini. Mudah-mudahan apa nang ulun utarakan ada manfaatnya bagi kita berataan dalam hal bersabar. Sabar ini adalah pokok segala kegiatan kita. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan kita dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam surganya. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin Allahi rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma a'udhana kama 'allamtana fardudhu ilaina inda ihtiyajina ilaih. Allahumma iftah alaina futuhal arifin waj'alna minal ulama'il 'amilin. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi wa iftah lana abwabal ilmi wa zaina bil akhlaqil hasanati wal hilmi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.